Yang kami hormati kegiatan nomor 1 kegiatan sana. Yang kami hormati dalam rangka musyawarah daerah pemuda Kota Bogor yang ke-15 dan pastinya terlaksana berkat kerjasama dan kekompakan kita semua. MPI tidak sendiri, biasanya memang MPI banyak pihak yang terlibat di sana. Begitu juga secara ex officio para ketua OKP ada di rumah sendiri Pak Komandan, karena rumah sakit Cimahi jadi tiap hari suasana mirip friendly terasa, jadi merasa di rumah sendiri. Yang saya hormati Ketua DPRD Kota Bogor, beliau menyampaikan salam hormat, permohonan maaf yang sebesar-besarnya tidak bisa hadir karena di Bandung juga sedang melaksanakan program yang tidak bisa ditinggalkan. Hari ini momen yang baik, momen yang luar biasa. Semua unsur UKP, semua unsur DPK dan semua unsur kepemudaan Kota Bogor, di mana hari ini kita akan memilih Ketua KNB Kota Bogor selanjutnya, dan mudah-mudahan lebih bagus dari yang bukan saya dikenali dan tadi saya bisik-bisik karena di sekolah asal terus asal yang saja itu ada yang sekolah. Yang saya hormati ini Ketua musyawarah dan mufakat sebagai implementasi warisan budaya hukum bangsa Indonesia. Selain itu dapat juga memiliki kekuatan hukum yang menentukan bagi kemajuan organisasi dalam hal ini. Pak Ketua Dewan, yang hormati Adik Sekolah, terima kasih juga sudah berkolaborasi bersama teman-teman pemuda untuk saya ambil poin. Yang pertama, mengamati, menyaksikan dan menilai kiprah Adinda Bagus Maulana selama 3 tahun menjabat sebagai Ketua KNB Kota Bogor. Saya menilai sangat sukses dan sangat berhasil. Tahun pertama masa ta'aruf penuh dinamika, agak banyak sekali cerita, tetapi perjalanannya kemudian semakin matang, semakin berpikir panjang sehingga mantap menjalankan KPI berkolaborasi dengan semua. Jadi Kang Bagus ini saya lihat sangat paham. Kemudian ini yang sangat menonjol adalah mengayomi dan menginspirasi berkolaborasi dengan semua. Jadi kita perwalannya. Dan berdasarkan amanat daripada kepemudaan itu ada satu mandat untuk memfasilitasi kegiatan pemuda dalam bentuk youth center. Jadi Pak Ketua, kita insya Allah sama-sama dukung, saya mohon bantuannya. Lahan yang kita cari, anggaran yang disiapkan untuk membangun youth center di Kota Bogor. Karena yang sudah ada di Bogor ini rasanya terlalu terus sempit lagi, dokter. Kita butuh mes yang layak, yang betul-betul layak untuk teman-teman pemuda di desa Kota Bogor. Kita juga butuh ruang-ruang yang layak untuk teman-teman berdiskusi, pelatihan, LDK, LK dan sebagainya, supaya pembinaan terus berjalan. Jadi mudah-mudahan Pak Ketua Dewan kita wujudkan itu, dan saya juga merencanakan insya Allah
supaya teman-teman aktivis panjang karirnya, cerah masa depannya, kita siapkan beasiswa S2. Beasiswa S1 sudah ada ya, untuk SMA berprestasi, tapi saya berharap kita bersama-sama desain untuk pemuda berprestasi, untuk aktivis yang matang, untuk aktivis yang cerah masa depannya, kita siapkan beasiswa S2. Mungkin di dalam negeri dulu. Nah, jadi itu yang bisa saya janjikan, dan tentunya saya berharap bahwa musda kali ini landai kondusif. Hujan ini artinya banyak. Pertama, artinya juga bisa agak sedikit sedih karena harus melepas seorang pimpinan KMP yang luar biasa. Yang kedua, artinya juga bisa juga berkah. Ya, berkah bagi kita semua menjemput kemenangan.